Witam wszystkich serdecznie. W tym odcinku będziemy robić porównanie bardzo zgrubne starej Berety M9A3 CO2 na amunicję 6 mm plastik, czyli coś takiego. Takie kuleczki. Do nowej M9A3, którą niedawno temu kupiłem. I zobaczymy, co się mniej więcej poprawiło, co się pogorszyło. I omówię problematykę z dostępnością części, przynajmniej kiedyś. Więc co? Zaczynamy. Kupiłem drugą, tą samą sztukę. Możecie się domyślić, może nie. Kupując tą replonikę, nie były dostępne części ani na rynku wtórnym, ani od producenta, ani od hurtowników, od nikogo. Biłem się z różnymi serwisami, nawet próbowałem oryginalne części użyć, niedostępne. Już tutaj, z tą sztuką, jeszcze widać fajnie, że są oryginalne napisy, jeszcze jest oryginalny tłumik, oryginalny olej na magazynku. Na ten moment mam 3 magazynki. Mamy dostępne instrukcje, bo kiedyś była taka książeczka. I wszystko się znajdowało w jednej. Jak poprosicie w komentarzach, to zrobię zdjęcia całej starej instrukcji i nowej. Nie chcę zanudzać. Ale tu już mamy dostępne wszystkie części zamienne. Jest to rozpisane. Możecie sobie dać stopklatkę, ewentualnie wrzucę zdjęcia. I już jest troszeczkę bardziej rozbudowana instrukcja. Można na podstawie tego wyremontować, naprawić sobie urządzenie, sprzęt. No bo o to też chodzi, że w trakcie użytkowania to się będzie zużywać i trzeba raz na jakiś czas to obsłużyć. Więc tyle ze wstępu, ogólnej problematyki. Zobaczmy sobie, jak to jest zrobione. Przyznaję się, już kilka razy przeciągłem mechanizm, nie strzelałem jeszcze. Więc zacznijmy sobie od magazynku. Powiedzmy, tutaj mamy magazynek, który teraz był dostarczony. Tu mam jeden wyciągnięty. Tu mam jeszcze drugi. Polecam kabury twarde, bo tutaj dostałem oryginalną też kaburę, ale miękką. Pierwsza sztuczka. Zróbcie sobie rozpiskę, ile macie tak zwanie pestek w magazynku. Jak widać, ja ładowałem do 18 i teraz widać, troszeczkę się zmieniło. Pierwsze były normalnie z czarną zaślepką, teraz są blisko pod kolor. Tak samo tutaj góra była czarna kiedyś, teraz jest pod kolor. Sprężyna, bym powiedział, że tu jest troszkę twardsza. Patrząc tak organoleptycznie, tu jest gęściejsza ta sprężyna. Troszeczkę może mocniej będzie dociskać. Ale ogólnie nic się specjalnie nie zmieniło. Tak samo kolor się zmienił. Tutaj jest wentylek, który będzie puszczał gaz do samej repliki. Od góry za bardzo się nic nie zmieniło. Więc mamy porównanie magazynków. No i w tym momencie mam 3 magazynki, bo jeden mam tu, drugi, trzeci. Można... Wiadomo. Teraz zanim jeszcze sobie poszczelamy na sucho, ściągniemy sobie
wszystkie elementy. Z tego co próbowałem, to bardzo ciężko wszystko idzie. Fajnie z jednej strony. Tak, i mi wyfrunęła sprężyna, która tutaj usztywnia wszystko. No ale jak już tu wyfrunęła, co wyciągniemy, zaraz długi podniosę. Zobaczymy na zameczek i tutaj cały podzespół lufy. Ściągniemy sobie tutaj z jednego i z mojej używanej, troszkę bardziej przeszczelonej, a tą bardziej poprzeszczelałem. Tylko zróbmy sobie tak. Nowe części z tej, stare z tej. Musimy mieć tak. I teraz tak. Właśnie to mi wystrzeliło. To sobie później sprawdzimy, bo tamte muszę sobie podnieść. Tak jak zawsze u mnie na kanale wszystko jest na żywo, co robione. Nie ma replayów, drugiego podejścia. Zobaczmy sobie podzespoły lufy. Na pierwszy rzut oka troszeczkę jest inny kolor. Widać, mam nadzieję. Nie widać w konstrukcji za dużo zmian. Bym musiał suwmiarką sobie pomierzyć, czy pasowania są poprawione, o ile są poprawione, aby się pogorszyły. Tu widać, że ślady po wtrysku są bardziej znaczące. Możliwe, że więcej materiału włożyli. Bym musiał wrzucić na wagę. Wagę sobie przygotowałem. Tylko nie będę miał dobrego odczytu z racji, że tutaj nie mam gumki z high-upa, czyli tutaj z regulacji jak kulka jest kręcona, żeby albo do góry leciała, albo w dół. No ale ogólnie widać, że się coś zmieniło przez te lata. Jedynie teraz jestem ciekawy, bo idzie wyciągnąć i zobaczyć. O właśnie, jeszcze nigdy nie odkręcałem w tej. Jaka tu jest lufa? Czy jest też mosiąc? Jest mosiąc. Po wybiciu tych dwóch kołeczków wyciągamy sobie ten moduł i możemy wyciągnąć lufę, co już robiłem z tym moim ustrojstwem, no bo wszystkie gumki mi się uszkodziły w czasie złej konserwacji, nazwijmy to tak. Źle przeprowadziłem konserwację i pouszkadzałem sobie. Tu fajnie widać, jak się świeci. Tak jak mówię, robiłem konserwację. Tu też się ładnie świeci. Gwint. Myślę, że jest wszystko tak samo. Nic tutaj za bardzo nie widać. Zrobimy sobie tak. I teraz sobie zobaczymy zamki. Tak jak mówię, tego troszkę już ten jest przestrzelony i to konkretnie i powstały luzy, które bym musiał wykasować. Ale zobaczmy sobie ogólnie, jak jeden do drugiego wygląda. Ja bym powiedział, że prawie tak samo. Tutaj z lewej strony widać, gdzie młoteczek walił w korpus i że jest tutaj już ślad. Tu jest z mechanizmu, który robi zamek. Ale to bym musiał to rozkopywać oszczędnie, powiedzmy tak, ale nie chcę tego rozkopywać, bo prawdopodobnie nikt już tego nie ogląda do tego momentu, a jak oglądacie, jesteście zainteresowani, to dajcie kciuk w górę, bo nie wiem, czy takie materiały są popularne. Tu widać, jak lufa się poruszała w środku.
jest wyrobione, już powstał luz, farbę zjadło. Tu jeszcze nic się nie dzieje, no bo praktycznie nic nie było szczelane. No i co? Ogólnie wygląda to dobrze. Tu jeszcze to chodzi ciasno. Tu już to troszeczkę mniej ciasno chodzi. Bo też wszystko zależy, jak się poskręca. Tak zwana sztuka montażu. No ale ogólnie widać, teraz patrzę, tu jest płaskie, tu jest taki uskok. Prawdopodobnie jakaś zmiana była, poprawka. Gdzieś coś zauważyli, że idzie albo odchudzić, albo poprawić. Ogólnie cały mechanizm wygląda prawie że identycznie. No i też u mnie widać, że już tutaj te prowadnice troszeczkę się zjadły. Tutaj kilka razy tylko przeciągłem zamkiem i widać, że troszkę już farba zeszła. Ogólnie bym powiedział, że za dużo się nie zmieniło. Nie wiem, czy na lepsze, czy na gorsze. Będę musiał przeszczelić. Jedynie widać, że tutaj, w tym nowym, kilka razy tylko zamkiem poruszałem i tu już farba schodzi, czyli gdzieś jest ciaśniejsze pasowanie. Prawdopodobnie poznamy to na korpusie. No i tu mamy używaną wersję po lewej i nową. Jeszcze widać, jak oryginalny olej jest. Damy sobie tutaj do tyłu, żeby było więcej widać. Tutaj widać, że młotek już swoje naszczelał. Jest to wersja z blowbackiem, więc więcej tu się dzieje. Można tak to ująć. Czy tutaj widać te ślady, gdzie to darło? Tak, tu. Ostrość jest. Tu, że po okładzinie, za którą trzymamy, musiał sobie zmniejszyć okładziny, bo nie trzymam tak pewnie, jakbym chciał. Mam małą dłoń. No ale mam teraz dwie. Mogę przykładowo tą okładzinę poświęcić i ją troszeczkę zmodyfikować, zwężyć ją. No może, że sobie po prostu kupię po prostu węższe. Mogę popróbować, zobaczyć. No ale lećmy dalej. Czy tu wewnątrz coś na pierwszy rzut oka widać, że było zmienione? Patrzę i za bardzo nie widzę. Cały szkielet wygląda podobnie. Jedynie nie, to jest to samo. Jak coś widzicie, możecie napisać w komentarzach, ponieważ nie przygotowywałem się do tego. Jest to na żywo robione, tak jak zawsze. Więc czasem nie jestem w stanie wszystko zauważyć. Tutaj nie widzę żadnych znaczących różnic. Raczej nic nie poprawiali. Teoretycznie, teraz jak w jednym, tak w drugim nie idzie. Nic zrobić, ale jak tutaj potwierdzimy, że zamek jest z tyłu. O, tak. Powinno być. Powinno nam puścić, przynajmniej kiedyś. No chodź. Dziwne. Powinno nam tutaj to puścić. Zobaczmy w tym. Dobra. Manualnie to zrzucimy sobie. To tak samo. Nie jest zalecane manualnie zrzucać się, jak jest popustu, bo się może po prostu młoteczek uwalić. No ale myślę tyle. Będzie zainteresowanie, to może coś pokażę z przestrzelenia. Bo na pierwszy rzut oka troszeczkę jest, tu teraz widać,
Tu jest bardziej widoczne, tu są bardziej widoczne, na nowym napisy, na starym te napisy były takie bardziej mdłe. Możliwe, że to się zabrudziło po prostu od eksploatacji. Tu są bardziej wyraźne napisy. No jest brudniejsze, no, jakby nie było. No i tyle jakby z tego. Chciałem jeszcze pokazać. Ja osobiście używam troszeczkę cięższe kulki. Waga też jest troszeczkę mało precyzyjna, bo to jest 0,05 grama. Pokazuje 30. Niektóre pokazuje troszeczkę, że są... Mogą być 30, ale raczej 25 używam. Oryginalnie, znaczy nie otwarte. Oryginalnie raczej przychodzą 20, 0,2 grama. Wziąłem jeszcze sumiarkę. Zaraz zobaczymy też, jaka jest średnica tych kuleczek. No 0,2. Tak jak myślałem. Teraz sobie zobaczymy, gdzieś tu miałem sumiarkę. Nie jest, jak to się mówi, idealna, ale wstępnie można ocenić, ile to jest warte. Jest bardziej... No, dobra. I po kulce. I tutaj te, co ja kupuję. Bardziej powtarzalne wymiary. Dlatego te kulki, co były też do tej Beretty, nie wykorzystałem. I te tak samo zostaną. Nie wykorzystam je, szkoda mi lufy. Idę po tą sprężynę, która mi uciekła. Mam sprężynkę. No i czy tu się coś zmieniło? Tak, zmieniło się. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tylko złapmy ostrość. Tu jest takie zagłębienie, że ta sprężyna... A nie, jest tutaj to samo. Tylko mi się ta sprężyna przekręciła. O, tak. Tu jest ząbek, żeby złapało i tu jest. Najlepiej jakby było małe łożysko, żeby sprężyna mogła się kręcić, ale nie ma. Może, że zrobię modyfikację. Czy tu się jeszcze coś zmieniło? Ściągniemy sobie sprężynki. Tylko tak sobie odłożę, żeby... Nie, straciło mi się. Teoretycznie części powinny być między sobą wymienne. Tu jakoś dużo lżej to zeszło. No ale... Zobaczmy. Wygląda podobnie. Więc tutaj raczej się nic nie zmieniło. Te same. Tutaj jest tylko bardziej wyraźne te zagłębienie, gdzie prawdopodobnie był robiony wtrysk albo wypychacz. Tu był wtrysk robiony w tym miejscu, tu. A tutaj tu. Więc prawdopodobnie to z tej samej formy wychodzi. Nie widzę jakichś różnic, więc raczej to samo. Na pewno jest troszeczkę więcej materiału, bo jest większa taka wylewka. Tutaj jest taka krawędź. Ogólnie to by mogło być drążowne, żeby było lżejsze, żeby pistolet był lżejszy. Może kiedyś będę robił modyfikację tego. Kiedyś sobie kupiłem właśnie taką wagę, żeby się bawić w ASG i robić modyfikacje pod siebie. Ulepszenia. No ale jest jak jest. Więc zdjęcia na koniec wrzucę. Przynajmniej części instrukcji z nowej. Jak będziecie chcieli widzieć instrukcję ze starej, dajcie znać. Instrukcję
porobię zdjęcie, jak będziecie chcieli. Nie będę się narzucał, bo troszkę będzie z tego. Spróbuję detale porobić. I jak będzie zainteresowanie, to będziemy troszeczkę więcej odcinków robić na ten temat. To ja dziękuję. Do zobaczenia. Do następnego. Cześć.